အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်ကျမတို့ရဲ့ကာတွန်းပုံမြင်ချန်နယ်လေးကနေပြန်လဲကြိုဆိုလိုက်ပါရရှင်ဒီကနေ့ပရိသတ်တွေကိုတင်ဆက်ပေးဖို့ရွေးချယ်ထားတဲ့ပုံမြင်လေးကတော့ရိုးရခောက်ဆွဲကြောဆိုတဲ့ပုံမြင်လေးပဲဖြစ်ပါရရှင်ကျမကတော့စီစဉ်တင်ဆက်သူဆိုပါမမ်တာရီမမ်တာအမြန်လာခဲ့အမြန်လာခဲ့ပါဦးအခုဆိုလို့ရှင်မိုးတော်မှာရွာတော့မယ်အဝတ်စာရီအကုန်လုံးစိုးကုန်လိုက်မယ်အမြန်လာအမြန
Yaro Bay Pibari. Sir Lagaro, Momta Shakamaba. Nayos Longa, Utra can be nearly my shide, Shuang a little Kumani Tai Jaraba. Dishuakaro. Time be gay, Nay San Nama, Dishibari. Down me and Chiboma. Dishide, Dishuali Maro, Ain Hazel of Bishibari. Sir Laye, Yaujane, Tanyos Longaro, down to let the Mari Bay Pibari. Tiamaro, Mojo Pichari, Rajamolo, Nayos Longuelon, they song to a Kajabari. Dina mamam dane sar laro ni aus longa le leya longan twe ko tro ko rain uzi lo kan khe ja ba re dilo ne be totor le khak khak khe ne tro ni thai sa taung ni khe ja ra bo dilo ne tiya ma o phaya thakin jama ri ya kan jama ma phaya thakin ka ba ri she pe tha le so ra ko thakin ma ti do bu ba phi lo le ami ye ngaw ro totor le o chou sa ban sa ne le thon tha ra li akhu ji ba o yaut ya ji le mhon thai nwe win tai do me ne tu re ဒီလီမုန်တိုင်းကြောင့်ငါရီရဲ့လေယာဉ်မြေတစ်ခုလုံးပျက်စီးသွားလိမ့်မယ်ဒီပုံစံအတိုင်းဆိုလို့ရှိရင်ယုံကြည်ချက်ထားပါအမေရဲ့ဖျားသခင်ကအရာအားလုံးကိုအစဉ်ပြေအောင်လုပ်ပေးပါလိမ့်မယ်ဘာမှစိတ်မပူနဲ့နော်အေးအခုတော့ငါတို့ဖျားသခင်ကိုပဲယုံကြည်ရတော့မှာပဲလေအတမ်းမတက်နိုင်ကြတော့ဆာလာနဲ့မမ်တာတို့နှစ်ယောက်စလုံးကထမင်းစားတောက်ခဲ့ပါတယ်ပြီးတာနဲ့နှစ်ယောက်စလုံးကအဲ့ရပေါ်မှာ
နေ့မှလည်းမိုးရေကတဲထန်စွာရွာသွန်းနေခဲ့ပါရီမောင်သားနဲ့ဆရလာတို့နှစ်ယောက်စလုံးအိပ်ပျော်ရှုံးလေးပဲရှိပါရီသူတို့အိမ်ရဲ့အရှိမတခုခုပြောက်ကျသွားတဲ့အတန်ကိုနှစ်ယောက်စလုံးကြားခဲ့ကြရပါရီအဲ့ဒီအတန်အကြောင်းနှစ်ယောက်စလုံးကလည်းအိယာကနေပြီးတော့လန့်နိုးလာခဲ့ကြပါရီအတန်ကိုကြားလိုက်ရတဲ့ဆရလာကလည်းသူ့ရဲ့လက်မဒုတ်တစ်ထောင်ကင်ပြီးတော့အတန်လာတဲ့ဘက်ကိုသွားလိုက်ပါရီဒီနောက်မှာတော့ဟဲဒါမိန်ကလေးငယ်လေးတယောက်ပဲအမေကြည့်ပါဦးသူ့ရဲ့ခေါင်းကောင်းနေပြီးတော့သွေးတွေကလည်းအများကြီးထွက်နေတယ်ကဲမောင်သားရေသူ့ကိုအထဲကိုငါတို့ခေါ်သွားကြတာပေါ့ဒီလိုနဲ့ဆရလာနဲ့မောင်သားတို့နှစ်ယောက်စလုံးကလည်းမိန်ကလေးငယ်လေးကိုသူ့ရဲ့အိမ်ထဲကိုခေါ်ဆောင်လာခဲ့ကြပါရီသူမအသက်ရှူနေခဲ့ပါသေးတယ်ဒါပေမဲ့သတိတော့ပြန်မလဲလာခဲ့ပါဘူးအချိန်နှစ်ရက်ကြာပြီးတဲ့အခါကျမှမိန်ကလေးကပြန်ပြီးတော့သတိရလာခဲ့ပါရီဒီနောက်မှာတော့ထူးဆန်းနဲ့သူတို့နားမလဲတဲ့စကားတွေကိုမိန်ကလေးပြောနေခဲ့ပါရီဘာလဲ तू ဘာပြောတာလဲအမေ तू ဘာတွေပြောနေတာလဲမသိဘူးနော်ငါလည်းမသိတော့ပါဘူး तू ဘာတွေပြောနေတာလဲဆိုတာကိုအမေကြည့်ရတာ तू ရေတောက်ချင်လုံးနဲ့တူတယ်ရေချောင်းနေတာလားမသိဘူးနော်အေးဒါဆိုလို့ရှိရင် तू ကဘာဖြစ်လို့ဒီလိုတွေပြောနေတာလဲရေတောက်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ရေတောက်ချင်တယ်ဆိုပြီးတော့တက်တက်ပြောလိုက်ပေါ့ကြည့်ရတာအမေသူတို့ရွာမှာကရေကိုဒီပုံစံအတိုင်းပဲခေါ်ကြတာဖြစ်ပါလိမ့်မယ်ဆရလာကမိန်ကလေးငယ်လေးကိုရေခတ်တိုက်ခဲ့ပါရီရေတောက်ပြီးတဲ့နောက်မှာမိန်ကလေးငယ်လေးကလည်းမျက်ရည်တွေစွန့်စွန့်နေတဲ့မျက်လုံးလေးနဲ့ပြောလိုက်ပါရီမိန်ကလေးပြောတဲ့စကားကိုလည်းသူတို့ထပ်ပြီးတော့နားမလည်ခဲ့ပါဘူးဟဲ့ तू ဘာတွေထပ်ပြီးတော့တောင်းနေပြန်ပြီလဲမသိဘူးမောင်သားကြီးအမေကြည့်ရတာ तू ကျေးဇူးတင်နေရပဲဖြစ်ရမယ် तू လက်အုပ်ချီထားတယ်လေဒါတော့ဟုတ်ပါပြီဒါရီကုံလုံးကိုထားလိုက်စမ်းပါဦးအခုငါတို့ तू နဲ့စကားဘလို့ပြောကြမလဲ तू ကဘယ်သူလဲဘယ်ကနေပြီးတော့ရောက်လာတာလဲဆိုတာကိုငါတို့ဘလို့မေးရမှာလဲဆရလာနဲ့မောင်သားတို့နှစ်ယောက်စုံအချင်းချင်းစကားပြောနေကြတာကိုမြင်တွေ့ခဲ့ရပြီးနောက်မှာမိန်ကလေးငယ်လေးကလည်းသူ့ကြောင့်နှစ်ယောက်စလုံးတော့ကရောက်နေကြတယ်ဆိုတာကိုသဘောပေါက်နားလည်သွားခဲ့ပါတယ်။အဲဒီနောက်မှာသူမကလည်းပြောလိုက်ပါတယ်။သူထပ်ပြောတဲ့စကားကိုလည်းဘယ်သူမှနားမလည်ခဲ့ကြပါဘူး။အော်ငါ့ရဲ့အမေကြီးငါတို့ပြောတဲ့စကားကိုလိုက်ပြောပါလား။ဘာတစ်ခုမှနားမလည်ဘူးနင်ဘာတွေပြောနေရလဲ။အမေကြီးရတာသူကတခြားပြည်နယ်တစ်ခုအဖြစ်မဲ့အဲ့ဒါကြောင့်သူပြောတဲ့စကားတွေကလည်းအဲ့ဒီပြည်နယ်ကစကားဖြစ်ရမယ်။ရေတောက်ပြီးတဲ့နောက်မှာတော့မိန်ကလေးကလည်းအဲ့ရပေါ်ကနေထပြီးတော့လမ်းလျှောက်ဖို့ကြိုးစားခဲ့ပါရီ။ဒါပေမဲ့သူရဲ့ခြေထောက်မှာဒဏ်ရာရီအများကြီးရထားခဲ့ပါရီ။သူမလုံးဝလမ်းမလျှောက်နိုင်တော့ဘဲနဲ့အဲ့ဒီနေရာမှာပဲပြန်ပြီးတော့ပြောက်ကျသွားခဲ့ပါရီ။အဲ့ဒီအချိန်မှာဆရလာကသူမကိုဆွဲထုတ်ပေးခဲ့ပါရီ။ကဲနေပါအောင်ခဏနေပါအောင်ဘလို့ဖြစ်ကြလဲ။နေရဲ့ခြေထောက်မှာဒဏ်ရာရီအများကြီးပဲရထားတယ်လေ။အရင်ဆုံးနေကောင်းတော့အောင်လို့ဒီမှာခဏအနားယူလိုက်ပြီးတော့မှဒီကနေပြီးတော့သွားဆရလာနဲ့မောင်သားတို့နှစ်ယောက်စလုံးကလည်းသူ့ကိုအဲ့ရပေါ်မှာပြန်ပြီးတော့ပို့ဆောင်ပေးခဲ့ကြပါရီ။ပြီးတာနဲ့အနားယူခိုင်းခဲ့ပါရီ။မိန်ကလေးကလည်းသူတို့နှစ်ယောက်စလုံးရဲ့အရှိမလက်အုပ်ချီပြီးတော့ပြောလိုက်ပါရီ။ရှီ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 ။အေးပါရှီရှီရေ။နင်အနားယူပါအနားယူအနားယူ
Ame ye, tu yang amega, si si mahal pu, ame ye. Kaya nanti kau ciba, jaga ngaya kuma, sarlar ngagara mamta. Mamta galat, tu kuma ye pakong pogolat yang biro piolai pari. Tuhro piolai di sega goro, Samsung ga nale tuak kebari. Irane, tu ya jempa pogo tu galat yang biro piolai pari. Samsung, tu piga ba. Di nama sarlar ne mamta roni asdong galat, Samsung ga tu piga ni darie suragu ti si tuak kejawari. Samsung galat tuhro piolai sega go nama le dalamyo, mamta ne sarlar roni asdong galat tu sega go nama le kejawabu. Tapi, cecem ye jah suragu le bahasa sega kubeh mahupula. Ari ni kan sabi lo, sarlar ni mampar orang ni awal long kali tu ko, amya aji beri usai pegi jawari. Tapi pihne mampar ka tu ko, ini sekarang nala yang ten pegi jawari. Jaya mas sarlar ni mampar orang ni awal long, leher kali engko pialari cima, Samsung ka teru adua thame hein cepat pegihara ko cuci gaya jawari. Hey, di mana sih bang? Yang ka thame hein tu cepat pegihara be. Hei, how je tu cepat pegihara be? Tapi me jaga bahari le. Ah, ameji, jaga lo, showya kau suai coba. Ame, maila jila. Balai ramu tiba ame, cuma lo tua sahaja rabo. Jane, jari go tu atauri bahari ni rocha cara mahaula babu no. Sarlai sekarang jaga yari cima, Samsung ne mamtaro ne uslong hi kejawari. Kau suai go sahbi ye nama ro, mamta kalle piolai bari. Jika yang go ya ta si awe, jika yang kau ni no ame. Oje, jika yang go ya ta si de. Di neti dalauti ya ta si de. Tapi mungkin ada kamu masak heboh bu. Sarlane mampar orang yang sedang kalle Samsung go patah kejawari. Tu kalle bahasa sekarang aneh ini jauh tinggi kebina mara tu ye jauh go sarlaro go piapia kejawari. Cuman mereka Samsung ba. Tiap bimani orang ka cuman apika terdahulu go so tuan show mara luti awsi ma cuman yang masak kehili. Hari luka cuman yang letih cini kehili. Tapi mereka cuman hari ni agan ini jauh cuma biye kehila. Hari ni agan ini pelan ini dini agu show la kehirabe. Samsung ni ajaran yang kau lomgo tiri tuar ini nama sarlah kali piolai pari. Opiya tak heh dah solusi hodni orang kah ajaran tuan ni bama niendu ini luri mihaji yau lara kah tu golai shani cara be piya me. Dah solusi cemaru aku belu lalu jam le me. Di ni ahi ari luri yau lara cara solusi belu lalu le. Mahabu me cemar ari ni aku piya biro nak dekam tua aje muno. Bagaima semu bapa ni tapi le ye. Me ro di kah ni biro cua tua biro ni bama tu ni jam no. Ari kah jalur sih ni, opeh dua mas jalur tu mama hau jauh. Hau je, mih kau ni, ada sih aku kau ni. Jane, mih cemaru, mih papa tua biro, pema ni jamale. Biro, hari ni ama, kalau ni tak jamale, cemaru sabu tahu tung sedui kali si dia mahu la. Mamba biro ni sekarang kat kekau aman kebabeh, di mih kong karo mih tembari. Tuh alam kali senza ni kejabari, di nama Samsung kali biro lai bari. Amiji, cemar di ni cepat biro biasan betar, yoya kau sih jago, kalau le caya la. Kaya di mana cipta o, ngaruh aja ane belok cepat jaya mle sobiyo. Senja bi jangan sibuk ni lah, ni aro kau suaja jauh mene dire. Mahabu abu meji ye, cuma mene aro jauh ngaro. Meji yoga di yoya kau suaja kau tapoh jah neta de soin. Cuma aro mupo kau tua biyo, kau suaja yang lu yari li. Di bawah sana ada solusi no, cuma aro pasan shalu yabi bo. Mamba ni serlaro ni asdong kali di aja nyango tetole kau tapoh jah tua kejawari. Serla kali tu ye swim wiri kau apang kan cabiyo sain de sain ngalai bari. Pilihan itu yang selalu bangun biro, yoya kau suai jago yang kejawari. Mereka masih negara miaji sibari, tapi Samsung jari kau suai jaga, jika kau ia dah kau tuca labari. Tajam mereka turu kali Samsung sangka kau suai jago berian cakne tak kejarabo. Tapi pihne serlane mampar orang yang selang kali di bawah time ber kau suai jaga lah kejawari. Tapi pihne cendera konsong tua gerane mian ia alang kali piang le tua gerari. Di luar dia maro, kami. Ama mampat, kanalau di gula ke cawau? Eh, biar le, bahpi lo le. Di mana cibau? Cawab lo ni le. Serlah ne mampat orang ni asal ka, pokok mohji kere cemaroh, tori ya sain cima, sain boh je kute cah kebari. Ari sain boh maro, sara aji aji bine je cah kebari. Arakaroh, cuy mana ya kamae, joya kau suai jauh sori sain boh cipari. Betul pas cima, serlah ne mampat orang ni asal ye cawau gula le cah suai cah kebari. Jauh juga yang lecet mah, sarlane mampar orang yang uslomnya yeri si jani ke cara bo. Hari nau sarla galah lau cibio, Samsung pak kuhle bi piolai bari. Sisi. Luriga sign me pay me solution, kau ya clear ye me kau taja re. Mampar ga ngaya cuy mali solutiono, dini ga sabio, ni a ngaya temi be. Nau cah tensa pay tua me pemilih karo, ati ni a me le mudmi sore pemilih be pi bari sih. Mobile sore mewujud mah rajah ni garo tu ye tahu yang ne adjuju ne Chinese kebari.
ရာချာနီရဲ့အကြီးဆုံးသားကတော့ဘန်မှာအလုပ်လုပ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့တားအလန်နဲ့တားငယ်နှစ်ယောက်စလုံးကတော့အလုပ်လက်မဲ့တွေပဲဖြစ်ကြပါတယ်ဒါပေမဲ့လေရာချာနီရဲ့မိသားစုကတော့မြို့ပေါ်မှာအရန်ကိုချမ်းသာတဲ့မိသားစုဝင်တွေထဲမှာပါပါတယ်ဒီတက်ကြတော့မြို့ပေါ်မှာအရန်ကိုချမ်းသာတဲ့အစ်သားဆိုရင်မိန်ကလေးနဲ့လက်ချခဲ့ပါတယ်သူရဲ့မလီနှစ်ယောက်စလုံးကတော့အခုထိလူပြောပဲရှိပါသေးတယ်ရခမက
ဒါပေမဲ့နင်ကဘာထမရဲကဒီကိစ္စတွေကိုပြောပြထားတဲ့နယ်လေဘာတစ်ခုမှလည်းမပြောပြထားဘူးအခုဒါဘလို့ဖြစ်ကြလဲအမေရဲ့ကျမအိမ်မှာပါတီပွဲကျင်းပဖို့တောင်မှအမေစီကနေပြီးခွင့်ပြုချက်ယူနေရအောင်မလားအေးအေးအေးဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီတော့အားရစလို့ရှင်လည်းနင်တော့အိမ်ကအလို့တွေကိုတော့ငါပဲကြီးချက်ပြီးတော့လှုပ်ထားလိုက်မယ်အဲ့ဒါကြောင့်ကျမပြောနေရပါအမေကိုကျမရဲ့မလေးနှစ်ယောက်စလုံးကိုလက်ထပ်ပေး
nene papa ta ta twa me ma hou phu la e ba chwe ma le ye a ri lu zo na kaung sa long go nga lat that pe ma ba da ba me le a ri a tong ma chaw ye na kaung sa long go be tu ka lat that chin ma do myo pa ma shi de main khle ri ka do tro hlyaw sa long ne be do ma lat that chin cha ma ma hou phu da so lo shi yin do yo ma shi de main khle ri ko twa sha khe lai po a me ye myo paw ka main khle ri ko be saung myo ni me so lo shi tro hlyaw sa long a ta ta ji twa lai me now so lo shi do yo ka main khle ri ko daw sha lo ya ma ma hou jaw bu no ဟုတ်တယ်ချွေးမလေးရေနင်းပြောတာမှန်တယ်ဘလို့မဆိုငါအခုတော့တောရွာက main clay တွေကိုပဲချွေးမကြော်ရကြော်ရအခုတို့နှစ်ယောက်စုံကငါလက်ထပ်ပေးမကိုဖြစ်တော့မယ်ဒီလိုနဲ့နောက်နှစ်ယောက်သွားတဲ့အချိန်မှာရာဇရာနီကလည်းဖုံးတော်ကြီးကိုခေါ်လိုက်ပါတယ်ပြီးတာနဲ့သူရဲ့တားငယ်နှစ်ယောက်စလုံးအတွက်ဂရိုသမီးရှာဖို့အတွက်သူပြောခဲ့ပါတယ်ရဲ့ငယ်ကြသွားတဲ့အချိန်မှာဖုံးတော်ကြီးကလည်းတရွာထဲမှာအတူတူနေထိုင်တဲ့ main clay နှစ်ယောက်ရဲ့ချက်ပုံကိုရာဇရာနီကိုလာပြခဲ့ပါတယ်တို့နှစ်ယောက်စုံရဲ့နာမည်ကတော့ရစ်မာနဲ့ကိုမလ်ပါမိန်ကလေးနှစ်ယောက်စလုံးကတကယ်အရန်ကိုလှပါရီဒါကြောင့်ရာစရာနီကလည်းမိန်ကလေးရဲ့တပုံကိုကြည်ပြီးတာနဲ့မင်္ဂလာဆောင်ကိုသဘောတူလက်ခံခဲ့ပါရီအရင်နောက်အချိန်နှစ်လအတွင်းမှာပဲနှစ်ယောက်စလုံးကိုချွေးမကြော်ပြီးတော့အိမ်ကိုခေါ်ခဲ့ကြပါရီရာစရာနီကလည်းသူတို့ကိုကြိုးစိုးပွဲနဲ့ကြိုးစိုးပြီးတော့ပြောလိုက်ပါရီအမေရိုရဲ့အိမ်ကနေပြီးတော့ချွေးမလေးနှစ်ယောက်စလုံးကိုကြိုးစိုးလိုက်ပါရီနော်အခုတော့ဆန်အိုးကိုကန်ပြီးတော့အိမ်ထဲကိုဝင်လာခဲ့ပါတော့ချွေးမလေးတို့ရေဒီနေ့ကစပြီးတော့ဒီအိမ်ကငါတို့ရဲ့အိမ်ဖြစ်တယ်လို့မျိုးနေတော့အိမ်လည်းဖြစ်သွားပြီအိုဖျားသခင်ဒီအိမ်ကြီးကတကယ်ကိုအကြီးပဲနော်တတော်လေးကိုကြီးတဲ့အိမ်ပဲငါတို့ရွှေမှာရှိတဲ့ရွာတကြီးရဲ့အိမ်ကတော့မှဒီအိမ်လောက်မကြီးဘူးဘလို့လဲကိုမလေးငါပြောတာမှန်တယ်မဟုတ်လားဟုတ်တယ်အမရဲ့အမပြောတာမှန်တာပေါ့အရှမ်းအောင်မှန်တယ်ကျမဆိုလို့ရှင်လေမျက်လုံးဖွင့်ပြီးတော့အိမ်မက်မှန်နေတာလားလို့တော့မှပဲထင်နေမိတယ်တို့နှစ်ယောက်စုံရဲ့ပုံစံကိုတွေးလိုက်ရတဲ့အချိန်မှာတော့အစ်တာနဲ့ရာစရာနီတို့နှစ်ယောက်စုံကလည်းအရှမ်းကိုပြောရွှင်သွားခဲ့ကြပါသေးတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့မသိတာတစ်ခုကတော့သူရဲ့အိမ်ကိုရောက်လာခဲ့ကြတဲ့ရွာကချွေးမလေးတွေကတော့ရှေ့ဆက်ပြီးတော့ဘာတွေဆက်လုပ်ကြမလဲဆိုတာကိုပါ။အိုဖျားသခင်ဒါကဘာလဲ။ဒီတစ်တာကိုဘာဖြစ်လို့ဒီမှာလာပြီးတော့ထထတာလဲ။ငါတော့အိမ်တအိမ်လုံးမှာဗီဒီယိုတစ်လုံးလိုက်ရှာနေတာ။ငါရဲ့လင်ကြီးမကလည်းနော်ဒီထဲမှာဘာဖြစ်လို့ဟင်းသီးဟင်းရွက်တွေမုတ်ဘူးတွေထည့်ထားတာလဲမသိပါဘူး။ရစ်မာကလည်းရေကက်တာတွေကပစ္စည်းတွေအကုန်လုံးကိုထုတ်ပြီးတော့သူရဲ့ပစ္စည်းတွေအကုန်လုံးကိုထည့်ထားခဲ့ပါရီ။ချွေးမလေးရေနင်းကြဘာတွေလုပ်နေတာလဲအမေကျမအဝတ်အစားတွေကိုဗီဒီယိုထဲမှာထည့်သိမ်းနေရပါဒါပေမဲ့ချွေးမအလက်ရေဒါကဗီဒီယိုမဟုတ်ဘူးဒါကရေခဲတက်တာလीဟမ်ရေခဲတက်တာဆိုတာကဘာကြီးလဲချွေးမလေးရေဒီထဲမှာအဝတ်အစားတွေထည့်ရတာမဟုတ်ဘူးဒီထဲမှာနွားနိုးတို့ဟင်းသီးဟင်းရွက်တတိတနံပြီးတော့တောက်ဖို့အတွက်ရေထည့်ရတာအော်အဲ့ဒါကြောင့်ကျမကလည်းကြည့်နေတာဘာဖြစ်လို့ဒီလောက်ထိအေးပြီးတော့မီးလင်းနေတဲ့ဗီဒီယိုကိုကျမပထမဦးဆုံးတွေ့ဘူးတာပါလို့တဖက်မှာကိုမလ်ကတော့ပန်ကုံတစ်ခုကိုယူပြီးတော့အိမ်သားထဲမှာပန်ကုံစွန့်နေနဲ့ရှခိုးနေခဲ့ပါရီ။အဲဒီချိန်မှာအစ်တာတို့စီကိုရောက်လာပြီးတော့ပြောလိုက်ပါရီ။ကိုမလ်ရေနင်အခုဒါဘာတွေလုပ်နေတာလဲ။အော်ရောင်းမရေမတွေ့ဘူးလား။ကျမဘာလုပ်နေရလဲဆိုတော့ကျမဒီမှာပူစော်နေရလေ။နင်ကလည်းယူးများယူးနေတာလား။အိမ်သားကိုဘယ်သူကပန်ကုံစွန့်ပေးပြီးတော့ပူစော်တက်လို့လဲ။အမလေးရောင်းမရေရောင်းမမသိလို့နော်။ကျမတို့တရွာလုံးမှာအိမ်သားတစ်လုံးမှရှိတာမဟုတ်ဘူး။ကျမတို့ဆိုလို့ရှင်အိမ်သာတက်ချင်လို့ရှင်ညမိုးချုပ်ကြီးတော့မှပဲတောအုပ်ထဲကိုသွားကြရတာအဲဒါကြောင့်ကျမတို့အတွက်ဒီပစ္စည်းကတတော်လေးကိုတန်ဖိုးရှိပြီးတော့အံ့ဩစရာကောင်းတဲ့ပစ္စည်းတစ်ခုပဲနင်တို့ကတကယ်ကိုရွာနေလာတဲ့တောသူမတွေပဲအိုဖျားသခင်ဒါဘလို့ဖြစ်တာလဲဒီပစ္စည်းတွေကတတော်လေးကိုဖုံတွေတက်နေရပဲညစ်ပတ်နေပြီကြည့်ရတော့အိမ်မှာရှိတဲ့ငါရရဲ့ရောင်းမနဲ့ငါရရဲ့ခမကဒီပစ္စည်းတွေကိုလုံးဝထိရမှာမထိဘူးနဲ့တူပါတယ်နည်းနည်းပါးပါးသတိထားမှာမဟုတ်ဘူးလားငါရီရဲ့လင်ကြီးမဖြစ်တော့ကတော့သူ့ဟာသူတော်မှာပဲအမြဲတမ်းအလောက်ရှုံနေတာဘယ်မှသူအားလို့လဲအခုတော့ငါဒီပစ္စည်းတွေအကုန်လုံးကိုတတိယတစ်ချက်တောက်ပြောင်နေအောင်လုပ်ပေးရမယ်
Along Jango and all Dolly May, not this are to say be like Baumeli. Little Biobido, Rich Margale, the Siri, along should be your ye took and they go into a cabaret. Be done it, we shall set him up, ye tear bido, to call it, we shall suck out like cabaret. I did him up, we shall set her gunny bido, a damn bounce on Tabola cabaret. Oh, Mero, Joka Babe, Tapa, Tantrile, Pari Pitcher, Madame Tibu. Tiara, mingling low do money, Jubari, not Mians on Guago, Gagwayame, Savoy, Ama, and Mian Topony, Mapchime. Maholo Shinti ain't a cool on Iapogo, Pio Jala, me. Rich Margaret, Jowl and Bio, and Mian Dobby, Savoy, Ama, Topony, Kibari. We shall say it, a tango Jala Yare Tema, three of Mapchite, Rachani Yala Gibari. We shall say Gani Bio, Papillo, allowed Ama, a damn bounce on 20 Yarale. Rajani Gale, and Mianbe, we shall say now go to Abio, we shall say Kaloko pay like Bari. Opia the cane, Tabari Piniale, and Haroima, who Bari don't do any arale. She gets Tarima with a sorry tail or tenet. A coolet, we shall say him, Labjogo, Saini Tabian B. Ain't a gole bang on with Sude Dune. A cool guy ain't got a tabby or Bari Pimales, Ragomatido boo. Rajani Gale, Rich Margo, than baby or call like Bari. Trimali Rich Mai, Trimali Rich Ma. How gave up me? Tamatima Boni Daba, Tamis of Wagon, ye Almali. Never own near Bapilo, Tamis of Wagon, Alma, time you a pony arale. A me ye a good solution, Yingle and Lodome, Dila. A me let a good Tamani at the door, Dicon Alma, Labby or Boni Bar. The girl of Boni Boo solution, a me let Yingle and Jow, Nina Yali Meno. Bam Yingle, Mamma Lofu. A good sitting, a is of Wagon, Algani, be your Tala case and bar. Belopitale, a me ye, Yingling, Lodo Bula, be Dabula. Aritema, Ictane Goma, Donia Stongale, Diniago Yashila Gajabari, Pidane Rasrani Gale, Tronia Stongo Gesari, Alon Biobia Kevari, and only else don't gapping your majority, all the Marilla, eh? And only else don't down Haro Palajama, some shone in Atoa, Les Rago Tio Tiela. Opea the King, Pegani, Bio di Dodu Marin, our English of Lales Ragum Tiobu, Narugale, Belumia Lone, to Trima Jogemiale. Now since our target Raga, Ema not has Trima, Tinia Yolame, Solosino, Naya Soyensia Gesari, Alon Gong Song Dome, Sobio. Shama shilling a dome marin and I a tari go let up Pilayoshing up over your conga yames over your polo tinta kemale. Shakamane, Shama Pitoye, Lang Bion de Ore than we go jagayare tamaro. Richmane, Kumal Donia Stongale, maybe Johnny Kajabari. Beyond it, the roll of carry a mari a golon bogo, now Dari Layani Kajabari. Gomal Galen, one in it, your comago, Biokebari. A me, tomorrow Nia Stonga, Joagani, be your yala jarry, Dodu Mariba. Tomorrow, Jama, she did anti-anti-ma, the Lopia series, the Kuma, Domburam, hopefully. Other down, tomorrow, Nails Donga, Tipia series, go long go below, a dom to Yamales, Ragomatibu. Tomorrow, Tari, a go long go, the meta, the theatre, locate Amaho Babu. Jesu Bido, tomorrow go, Quello Biba. Ami, Shamai. Tomorrow, Nails Donga, Joagani, Bido, Kuma, Shaulara, Soro, Newboga, Nibon, Time Bone, a dom to Bondry, go long go, Tibo Swing, a chain, an egg or do, Oma, hopefully. Tomorrow, Matibe and Lomi Gera, so we may sound shown in Amuri, Miaji Piano, tomorrow, low came me barry. Are you dwelling? Tomorrow, the kid, Alma Barry. The Gelo, Miroga, tomorrow go. Nebon time bone go, then be me, solutiono. Tomorrow, Isha Alon go, gong gong, long night, maba. The Ronials don't as a carry go jagayare, Chimaro. Ictane, Rajrani Ronials longale, the Ronials longo, a young go, the Nadwa Kajabari. The Kaysari Gonga, the Ria Mari Mahopu, Suragole, Ictane, Rajrani Ronials don't nale, Dwa Kajabari. And only else long laying a rope, Quello Jabba. The Gaysari gone on gone, and we at Mamma Hopu, Surago, Nagurang and Amal and I cable. A Kuro, Naga, a march in Yagani video, and only else long on Yamang and Ripshe. Yubomani, tiny bones and tree, along good thing, baby, hopila. Naruabe, Juriba. They know about the cool mamma thing, baby, the time pay on only came me day. A cool, our only else long bomb video, and only else long go. Balloon your name, Tayales, Rago, thing, baby. Laughing at Tawari at Tamaro, the Raye, Pian Simbo, with Sabongani Bido, a low low bone tea, along young lady Wakibari. They also long got it, Mian Zombe, a logo, Gongamone, Manganga, Loja, Wakajabari. DVD Lego, Janet, that is, we know. Tomorrow, Chanel Lego, like Lopi, subscribe Lopi Kavano.